Habai epsong norok jotono lamsogo Kolomtwi YouTube channel o, tei tini haino ang norokni bagwi video tubuphaikha slingo chumui khaimani hai khe ba nokha bai khe khlai norok o video ni bisingtwi swrwngwi mananw tei nai mananw. Tai norokni nokrok, norokni nokrogo mohai khlaina muchung tongkhe norok chwngno khlai rwi mananw. Websong ang kwtwma salnago mohai video swnamjaya se balokha, haino tini tei swnamphikha ang jora mama bagwi, hwnkhe norok o video no naithok joto khe please like khaidi tei o channel o kwtal tongkha subscribe khaina di, tamo khai norok o channel bisingtwi samung design rok nai mananw tei jara khe samung khai tongnai bong bagwi khe belai khe nangnai, tamo phano o channel bisingtwi samung rok swrwngwi mananw hinwi ang kha kao. Tei jara jara khe nok mohai rok khlai tongnai muchungnai norok nok rok norok o channel o norok design rok nai mananw. Kwbangma 3D painting khaimani no o channel o rwjak tongo, norok video check khainai sai manai. Hwnkhe norok o channel o kwtal khe please subscribe khaidi, norok o channel bisingtwi kwbangma samung rokbo swrwng mano. Hwnkhe naidi chwng omo tamoni khlai ang ta phunukmano. Obo khe spray naidi. Spray obo. Hwnkhe obo khe kagoj kaisa raina o, obo rawi oro spray khaiwi ta. Nono obo khe tok rok bo rwna khe mano, slingo tok rok, hwnkhe tamo obo khe tok riya jat ba, tei no POP design rok hinwi khna khna, POP design rok rwna khe rwi mano. Omo wall khe complete wngwi naikha, ceiling choli tongo. Yang wall khe complete wngjak. Tei yang ceiling bo complete wngna naikha. Hwnkhe paithak o chwng koinai norok please o channel kwtal tongkhe subscribe khaidi, tamo nong chubachu belai khe nango. Nong phan nong chubachu belai khe nango. Khe complete wngkha. Yang kisa paikha. Hwnkhe tini video aswk nai, jotono hambai, jotono kaham.